Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingyar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army ziba asé, íbare thaniyóre ziín niki Mog baine ar Mog terrorist ókkolor midiyar ziín propaganda ókkol asé, íinor mazé thaniyóre ARSAr nam buá gorai nodile, ítarattú hóbor furafuri óiye fán nola buli. Te háir ARSAr babote ekkán Mogor midiya ókkolor mazé hóbor leikké dahá za ARSA de ARSUr babote. Te ítara keén keén sail ókkol gorédde, ki ki propaganda ókkol gorédde. Te zani saiba, zani tákiba, lekin ín honó biccác za no forer, onora hoi faro. Háir, añí onorare incállah sida cúru gorir. Aijja tarík óilde 23 tarík February 2026. Aijja din óilde cómbar. Te hóbor ziyán onorare buzái didde asé, ín Mog baine ar Mog terrorist ókkolor ziín midiya ókkol asé de asé, ínor propaganda ariya. Te propaganda ki gorédde onorare zanai. Te eçé Mog baine ar Mog terrorist ókkolor midiya mazé leikké de, endilla Bangladecór asól bacinda ziyán niki Chittagong hoódde asé, Chittagong mazé táke de endilla manúic ókkol, ítara beca beci dhorot, hófot, ocántit, yar baade endilla gair mehfuz, mani hefazoti sára endilla goríyore zindigi guzarer. Yar baade ítarar ziyán niki daily life asé de asé, yíano guzaitté muckil ói zargói. Kiyólla hoódde hoilé, hoódde Musolman hátiyar dóriya party, zendilla niki hoódde ARSA de ARSU asé hoódde, ítarar zoriya hoódde endilla decítta maincé hoiyé hoi Mogor midiyaye lekéra. Te yar baade ziín niki ítara mani Rohingyar hátiyar dóriya party ARSA de ARSU zoriya ocánti perecani mazé asé hoódde asé, ín hon hon koum hoódde hoilé, ziín niki Mog terrorist Rakhine asé, Murung, baade Samma, Marma, endilla ki ki hoódde nai niya, becbák aksoriyot koum ín hoódde, ze tará hoódde endilla daily life zindigi guzare de, yáni ziín niki ítara murar mazé mani aksoriyot ítarar activity ókkol goré, ziín niki koumor nam dóijje de asé eriya. Buijjó né, Murung Turung murar mazé táke, murar mazé hána fina, tuaza faza ínor hotá hoódde eriya. Te yar baade aró hoódde, endilla hoódde, decítta maincé hoiyé de hotá hoódde, ziín niki hátiyar dóriya party ókkol asé de asé, ítara hoódde manúic ókkolore hoódde dóri loi zagói, mari féle, baade hámla goré, yar baade bura suluk goré, burai goré, maiyafuaindóre hoódde buzot toiya, buijjó né? Yar baade endilla hoódde thiañ foicá usul goré, endilla aró dhoilla bodhoilla hoódde ítarar zan malor safety r hefazoti nai, aza faza hoódde eriya. Yar baade aró hoódde endilla Bangladecór Chittagongttú hoódde uggúa morot fuaye hoiyé de hoódde, hoódde sirif hoódde endilla muc soraitó zaile, guru soraitó zaile hoódde endilla wapes hoódde nuaiyé awam pablik ókkol. Yáni eçe ziín niki koum ókkolor nam loiyé de asé, endilla manúic ókkol ziín niki mura ferar mazé endilla kessúye muc soraitó sa, kessúye guru soraitó za de asé, ítara wapes nuaiyé góror mazé endilla hoitó saádde eriya. Buijjó né? Mani kessú nuaiyé, kessú aiyé endilla óibo de eriya. Te agor zodi hoódde añára hoódde endilla tuaitó saádde hoódde hoilé, añárar hoódde tuaitó zaibolla hoódde node, añárare ruke. Buijjó né? Yar baade hoódde endilla ek háfta hañsé hañsé zodi barái zargói de hoódde hoilé, hoódde ítarar family member ziín asé, ítarattú hoódde bola zoriyóre hoódde endilla fatiya gora foré ítarar, ziín niki moutor fatiya gora de asé, Mog Bormaiye, yá tará Rohingya radio de goré de asé yá. E manúic uggúa mori zaile fatiya gora de endilla hoódde eriya hoódde, bola zori hoódde ítarar family ókkol hoódde mori giyé goi hoiyóre hoódde fatiya gora, ziín niki Mog Duma aza faza nam loiyé de asé, ítara goru toru suaitó zaile ítarare mani mari féle hoódde eriya, buijjó né? Ítara wapes nuaiyé, ar ítarare tuaitó zaile zaito node, te hísabe ítarar family member ókkole bola zoriyóre ítaralla fatiya gora en hoitó saádde eriya. Te yar baade aró hoódde, endilla ziín niki hoódde maiyafuain asé de asé, ítarare hoódde endilla hoódde hámica hoódde ítara hoódde mani hóraf duc thak de hoódde. Buijjó né? Ze tará niki endilla murar mazé totor hári ókkol tuaitó za, mas tuaitó za, buijjó né? Ítarattún hoódde endilla dhoilla bodhoilla ocánti perecanir samana gora foré daily life, daily zindigi guzaribolla buli hoór, hoór, hoór. Te ítarar mani ki no hoó, dhoror zoriya, hófor zoriya, ziín asól decítta bacinda ókkol asé de asé, ítara hoódde ham horos gorí no farer, daily life guzaitté muckil, mani muckilor samana gora foré hoódde eri. Yar baade aró hoódde, endilla ziín niki hátiyar dóriya ókkol asé de asé yá, ítarare hoódde Bangladecór hókumotor torfóttu hoódde sóiyi goríyore hoódde action ó nolor. Buijjó né? Ziín niki Rohingyar hátiyar dóriya ókkol asé de asé, ítarar bóle Bangladecór hókumote ítarar uore action nolor sóiyi goríyore. Buijjó né? Te etolla buli óre hoódde ítara hoódde bola zoriyóre ziín niki decítta manúic ókkol asé de asé, ítarattú hoódde úñciyar goríyore hoódde endilla nizoré nize sóoliyóre endilla goríyore zindigi guzara forer, en hoiyóre hoór. Yar baade aró hoódde ziín niki Bangladecór hókumot asé de asé, ítara hoódde mani ki no hoó, ítarar ziín niki malumat wagera dhoilla bodhoilla ziín niki asé de asé, íin dóriyo hoódde ruker, ítarar babote awas tuilto no der en hoitó bolla saádde eriya. Kiyólla hoódde hoilé ítara hoódde azadir sáñte awaz tawaz ó tulí nofarér, hátiyar dóri ókkolor babote. Yar baade aró hoódde, endilla hoódde uggúa morotfua, zibá niki hoódde Mogor, Mog, íte mani Bangladecór mazé táke de eriya. Te ziín niki Samma koum asé de asé, ítara hoódde endilla khet hola baganor mazé ham goré de eçe hoódde, endilla hodún maincóre hoódde ARSA ye hoódde dóri féle hoódde, ze thaimor mazé hoódde ítara eçe, mani khet holat baganor mazé ham goittó zat de yáto aiyé de thaimor mazé. Yar baade hoódde aró hoódde hodúnor hoódde endilla buraiyó goijjé de asé. Buijjó niya? Te hoódde íinor zoriya hoódde ítarattú hoódde dhoilla boreilla ocánti perecanir mazé táka forer. Yar baade endilla ziín niki mamala ókkol de asé, mamala ókkol gorédde asé, íinor foilaite hoódde endilla beca beca hoódde muckilor samana gora forer, malumat ziín niki asé de asé, íinore thait fit gorí gorí raikké endilla aza faza hoibolla saádde eriya. Buijjó né? Yar baade aró kessú dukabazi, dagabazi, propaganda eriya. Hoódde goto 2025-or Novemboror 25 tarikor din hoódde endilla Bangladecór ziín niki Bandorbon hoódde asé, e yíanor endilla, yíanor mazé endilla zaiyóre 10 hañsé hañsé ARSAr membar ókkol hoódde endilla tinnúa maiyafuain dóri dóri loi gilgói. Yar baade aró endilla ítarare loi zaiyóre dhoilla boreilla aza faza goijjé, enten hoódde eriya. Toi ehón soledde thaimor mazé endilla ki nohó guzori giyé de thaimor mazé Bangladecór mazé búth óiye, búthor zoriya Bangladecót zibá niki BNP party hoódde asé íba hókumot boinné. Te hísabe hoódde añára acá gorír hoódde ziín niki Rekhain koum ókkol asé de asé, yar baade murar mazé táki de ziín niki asé de asé, te añárar hálot beca beci nazuk. Te hísabe añára bála gorí zindigi guzari faribólla bóli hoóre endilla ítara mani bála ekkán action loibo, ítara hálotore thík goríbo, en hoiyóre acá gorí, en hoiyóre hoór. Te ehón hotá óilde Bangladecór eçe ziín niki zaga ókkol hoódde asé, íinor mazé honó ARSAr membar nái. Toi ARSA de ARSAr nam loiyé, buijjó niya? Te asól mazé Bangladecór refugee kemfor mazé de ze honó gunda ókkole honó ekkán mamala goillé montor Mogor media ókkole toratori thaniyóre ARSA ye goijjé hoó, ARA ye goillé ARSA ye goijjé hoó, honó ekkán bála ham gorók yáto bura ham gorók. Buijjó né? ARSA ye goillé honó ekkán bála ham, bura ham ARSAr uore tuli de. Yar baade Islami Mahaz asé, ítara goillé honó ekkán bála ham, bura ham ARSA ye goijjé hoó. Beggín ar zolo zinda soiya. E goto macor mazé ya, ziín niki Islami Mahaz loiyóre, ARA loiyóre, miliyóre, endilla ekkán zagar mazé accíl, eçe Mog baile ARSA loi zaiyóre maijjé goi de ítarare ya. Eçe yó de ziín niki manúic ókkol dáiyore Bangladecór ókkol aiccé de asé, íinor ó de Mogor media ye sirif ARSA hoiyóre estemal goijjé bar bar. Buijjó né, íin honó eçe ARSA loiyóre baza nái. Yar baade Bangladecór refugee kemfor mazé zaga baza mazé honó gunda ókkole maramari de diya, manúic ókkol dóri loi zagói de, íinore ARSAre bazai de. Ebe ze honó mamala ítara ARSAre bazai de, íinor sida ARSAre bazai de. ARSAre yó loiyé, ARSAre yó loiyé. Te eçe zaga íinor mazé táke de, hon tará hefazoti saá de, hon party táki fare de, ar hon taráre Bangladecór BGB, TGB hefazot goríyore raikké de, Bangladecór mazé party honnúa Rohingyar, en bekkúne hoi faro. Te háir bái enol, e ARSA hoódde íbar fit beci bodda to, te hísabe ítara toratori thaniyóre ARSAr uore tuli de dewa. Buzí faijjó niya? Te íin ehón propaganda de ba saf goríyore fura duniyaiye hoi fare, Bangladece hoi fare. ARSA hoódde party íbaye honó awam pablikor uore át no tule de. Waki, ítara ziín niki Mog, Boro, Samma, Marma, dora de sóiye ARSAr. ARSA ye hon tarár goré de, ziín niki Marma, Sakma, Ciyang, Kes, dhoilla borilla, ziín niki Mog baina, abar Mog terrorist ókkolor fúañti hátiyar dóriyore zulum goré de asé uwa. E íinore be ARSA ye cúndor goríyore fatiya gorá de. Buijjó niya? Oinno awam pablikor uore ARSA ye honó kissú nuksan no fosá bekkúne hoi fari. Háir bái enele dur. Assalamu alaikum wa rahmatullah.